Sa mga litrato, mahihiling ang winalat na danyos kan nangyaring kasulo sa Barangay Santa Rosa, Magarao, Camarines Sur, kan Martes, Marso 14. Sigun sa BFP, pasado alas 12 nin udto kan magpuon ang kalayo sa sarong residensya na pinagsasabing kausa kan nabayaan na pigluluto. Gibo sa light materials ang nasulong harong na ikinadamay man kan tulong pagtaraid kaining residensya na parehong gibo man sa light materials. Rason kung no ta marikas na naglakop ang kalayo. Poko mas o menos alauna nin hapon kan maideklarang fire out ang nasambit na insidente. Kasi po, yung tatay yata nagtatrabaho sa farm, tapos yung nanay nasa school kasama yung mga anak niya. Base po sa aming pagtatanong doon sa mga tao doon, at saka yung sa asawang babae, sabi niya po, parang nung umaga daw po, nagluto yata sila ng madaling araw para sa pang-ulam nila, para sa tanghalian. Tapos po, ng mga by 8 o'clock, umalis po sila, ma'am. Aminado ang BFP, saro sa nagpadipisil sa pagpuho ninda kan kalayo, iyo ang piot na dalan. Abuton sa 19 individual o 4 na pamilya, ang nawaran istaran. Maswerte na sanang mayong nakulugan sa insidente, maging sa parte kan BFP. Kaya po yung fire po ng Magarao, pumunta po doon. Nakita po namin yung sunog para doon sa Zone 6 Santa Rosa, Magarao, doon sa may likod na part ng farm. Wherein po, hindi po siya accessible sa truck kasi ma'am, parang malayo po yung mga kalye po doon, maliit po. Kasya lang yung motor. Bali po ma'am, pumunta kami doon di motor, kasama ko yung tropa ko. Nakita namin po yung bahay ng mga Arkiano at yung Alabat na nasusunog po. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan BFP sa kung ano ang kausa asin total na danyos kan kasulo. Para mientras man na nagdadagos sa saindang barangay hall ang mga apektadong pamilya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Elena Garalde, Bicol University Intern.